Kiedy rewera był w ciężkiej chorobie, a sen mu srogie odbierały bole, chcąc przynieść jaką ulgę tęsknej dobie, kazał przywołać szlachetne pachole. Giermku, rzekł hetman głosem osłabionym, siądź przy mem łożu i weź wdzięczną lutnię, śpiewaj o jakiem rycerzu wsławionym. Siadł Giermek i tak zaczął nucić smutnie. Był mąż za czasów Zygmunta I, ten nigdy nie znał co bojaźń lub trwoga, niezmiernej siły, choć wzrostu małego, a imię nosił Konstanty z Ostroga. Jeszcze by młodym, kiedy Skopiniki ponad Wiedrożą Moskwie stawił pole, uniósł go rumak w nieprzyjaciół szyki i mężny rycerz dostał się w niewolę. Zemsty za krzywdy doznane, skoro mu dana litewska buława, kędy car przywiódł tłumy nieprzejrzane i on pod orsze z dzielnym ludem stawa. Wraz z pierś bechterem, a szturmakiem głowę obwarowawszy, dobywa bułata, objeżdża szyki do sprawy gotowe, jak ptak na koniu biało nogim lata. Konstanty wołał, towarzysze mili, dziś w ręku naszych barbarzyniec srogi, czas jest, byśmy się o Belgii pomścili, oto się dymią miast naszych pożogi. Zwarszy konia spojrzeniem zuchwałem, podrzucił w górę i schwycił buławę. Cześć rzecze mężnem, hańba z niewieściałem, idźcie i dzielnie poczynajcie sprawę. Rycerze moi, dziś bądźcie mężnymi, woła ogromnie, ci już mieczem sieką na wylot kolą z pisami ostremi. Wszędzie krew płynie i trzewia się wleką. Z 80 000 w tym boju żeś tak okropna trupem położyli, 40 000, a spragnieni w znoju w przyłbicach wodę z krwią zmąconą pili. Bawił się wódz ten 30 bitwami, a Zygmunt Stary, co czcił wojowników, chciał, żeby hetman okryty laurami w tryumfie wjeżdżał wśród ludu okrzyków. Dalej miał śpiewać Giermek nasz uczony, jak się rycerze potykali butni, lecz porą nocną i pieniem znużony pochylił głowę i usnął na lutni.